Gaya Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyuri nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chinyencho chinsoni amunoboroso w'umunyagitinga yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabegirwa service egesarate cy'umuntu mugaka bacegesa mugakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana abandi ari nyumba manyase ba karansite naro bakomeye bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigaya mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinse ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinse isano na ibiri nejideke kumne isano chia mugaso tunde baba ngai tenga kinitoke moiwe kire mambia jama tuku yiwike gochakire Jumatatu goika ijuma chinse kumne ibiri cha mambia goika chinse isato imeya Ndizi TV Kuna botambe to gochakeri ritukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukulia igoro nebo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara umete Ensakia umete na mugasogete umete mambia no mona tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo muri rintura gotiga maiga imana ntino to ko vitamin D gete vitamin D urubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa ritukuliao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo weiki wechera buneri ya committee maximum prison egitire iga minute igota kirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasibire twasejereyo umerana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotira boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora kurwa sinsemo chama chingumbwana osesimole tokoroka diaspora mogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka na koba obwonchoreria obubokororekana asumurubilyo gwesabaria yobonchoreria nigo tokwemanya amanke igoro yogo chaka obonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwigira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yogokora obonchoreria bwebirenko bigoro mwancho muri na kwaria ririme yo murobiri bwe sabari yo bonchiri yo murobiri ko yetu na inche ndemo Steven umerana na Steven ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya margoba na boigo moiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano libiri n'ikidegeka 15 cya mugaso imeya Ndizi TV obochenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwawo kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kibara na macha makinanuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amarwiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatrana n'abanyagitari ao asumurubilyo bwokomenyukuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito
inga ritokiri togende kuraririrwa gaga tukuria na rira tokonye igo ritokiri tukuraririrwa ndiga kitomenye buya kemocha Una botambe ngo batabinga eyanje bwanje kera ritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV kero muntu nabwatu muganoye kurwa iboretwe guikabono kurende ngero aigentekemo kegwatanana umugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanye gwetoma gwekebirengo byigoro Brian Sagini Isena nigairire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao irio gukorentera enegano yabo kera ritukurie juma chinsa ibere cyabutuko nabuigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV twatarire imeora wangoro wagusi gokoretire migano ao yenjira abonjuri ao abagonyara bakore biashara byabo na joint organization mekusanyike yaba chi artists engi ndobate South Africa manyekaina samagena ya mabira manyekaine buna gold ndobate Zambia manyekaine gwetera copper kurende ime ya Kenya orongoro wagusi ero manyekaine gwetera soapstone gose amagena aya amanyekaine buna amagena yegware okwantu mbaigite ngakinero baigite bakachaka ku embrace art bakachaka kunye yani kunyanja Ndizi TV ubwansu bw'omugusi umurubiri ukubwatia nigo kurigererwa n'ebigori byonsi naende ne mambie ngia omone nyasabe iro mwegenwa tuletya subwa robo ketumwere ne nyasanga mbia mono tiangeri bageria sengencho yo koleta ringana ne nyasaye nyimantara ringana ne nyasaye bia mona sengencho bategeri baito na barigeri baito bekipindi kyabuka mona nyasaye ndi katika Ndizi TV amona inche Apostle Edwin Kiriago tiganza basengencho koleta ringana ne nyasaye mambia bono yomintona sotegerete egere nyasaye anyale gosesenia tata siri tare Yesu Kristo na gwakire mbuya sengenjo ebirebi buya mona sengenjo gwakorera mangana maya bono lingaria okaringo deta semambi ya bono motegeri na araria muri linarura ari nyasaye andekero kendo wetire mechando wetira mangana mange nyasaye asebire biringane ria utari momoyo ari murusha sema kongwa mange asiri tare Yesu aye kwaumira netena barengera marwiro kabagwene Yesu kora mangana mana sebirebi asiri Yesu Kristo na sabira kwegena oyo mintone tiangiri bageria sengenjo koleta ringane nyasaye leo tuchiko soma sigitabu kiokora kwa batomwa isato ogosoma kwae eyemo marikao tebaiga Petro na Yohana niko barenge gotira gocha asekaru chiza cyugosaba chiza kianda na omonto yo morenge ligatakorwa okoiburo kwaye ore kobogorigwa n'abantu nakobekwa kira lituko asegesieri yekaru kia korokwa egesieri kia elinda sabe byewa asabwo bare gosoa aseka agache korora Petro na Yohana koba gosoa ekaru ime agasaba moe ebyewa Petro akamubeta amaisho amo na Yohana akabura toligereria intwe akabarigereria osemeretinga nae wegento kurwase bare kolende Petro akamotebia efeta timbwati nonyane tabu kolende kimbwate na kiongokoa aserie talia Yesu Kristo unasareti tenena ogende akamubwati okoboko wokorio akamubwata wokorio akamoimoke igoro ilio kegima amagoraye nechinengo
shama uraye bikanyora chinguru akaimuka bwangu agatenena agachaga kogenda agasoa ekaruime amona barabwo ogotara na gotuma na komotogia Nyasaye bantu bonsi bakamorora ogotara na komotogia Nyasaye bantu bonsi bakamotara mo motogia Nyasaye bakamumanyanga nere uria urenge goikaransa na gosaba ebyegwa ari asegesirie kiya yekaru lyo bagaichurwa no gukumia na oichana asamangana aria akoregeta sare oyo mintone engake ya mama likagote baiganga Petro na Yohana kabaimukie bakogenda ase nyombo y'obusasima tagete okwana igoro y'echinguru kiraseringana lya Yesu Kristo chinguru kiraseringana elieta lya Yesu Kristo asemambie ekero Petro na Yohana basokire bagosoa ase keli nyomba yogo musasima Nyasaye marikao tebanga nigo chiarenge chiza kianda marikama na gotebanga bono kabe bangete balinchira kogenda gochia segeita usaso morangu usegesieri yogo athari usasima marikama tebanga chiarenge chiza kianda nekerenga kiabo nigo kiarenge ogosaba oyo mintone yontato kwana igoro yelieta liya Yesu Kristo asebiro nechinga kicho kumurangeli Nyasaye marikama na watebo yo mintone iganga abasacha aba kabakona kogenda kabaikire amo naso murangoyo andekero kende no nchenkwe boli imeyane ngase kaniseye lokora ngali tukuna liya engeli tangani abasomba ba Nyasaye bachete gotara asenyomeye yogosasima asenge nchokurumaega ntuliko tebanga ndire baso etororo marikama na goteba yo mintone nigo chialenge chiza kianda chise chikianda nali abasoma ba Nyasaye bale kogenda gosoa senyomba egere bamusasime Nyasaye kabaikire angenegesieri marikama tebanga egesieri kelia nigo kialengolo kwegesieri ekia oyo mintone kerongoli lyandega kenda berabe ngabantaba osomusacho yo kare koboli wegereti tariege sierieke nabaye konyalekanga nero ologete nganege sieriekia lakini amarikama ngontebanga omusacho yo olengeri gata yale koretwa koluwo boiboru bwaye musacho ni aiboretwe kare ne myake menge akabaga gochandeka kare no burwairo akaba akobori wa korentwa asegesirie ke bakorokekia lakini akerongoli lyo mitone buye yatibware ngororo andekero kena bera nyalekane no buye bwokonyora kibesa andekero kena bera nyalekane no buye andekero kene bwokonyora etongura legosangelia oira abantu baye ena bekonyalekane yo mitone no musacho yo wetera asegesirie ke munale kuna wocha abantu babo na uba mwete bagatebanga asaya tigakiro kwegesirie kia yo mitone marikawa tebaiga ngeke omusacha basoma ba Nyasaye baikasalia omusacho yakabaligerelia andekero kina basoma ba Nyasaye nigo babegete cyanga cingiye cikanzu bakabe barenge bewete buya akera baligerelia imeyo gosemere kwaye imeyengoro yaye halatwara gosemere ngananyole kenda sabantaba yo mintone tiango tebya semambi yabono monene Nyasaye ntomira sore egerengo tebye Nyasaye ngelingana Nyasaye ngelingana ongeli etali igoro ya Maria tonsi likoro ngeli etali Yesu Kristo elio nali lyageli na tenda sora semambi yabono nabera nyale kanande kiro yo mintone mangana nalo wetera mechano nere yago songereire asebirebye manikama na gotebaiga na umusacho lya kabaligeli no gosemeria akabaligeli abo gosemeria ngandeke okende mamo ekende abasacha balia abanga basoma ba Nyasaye bagateba yaya efeda netabu ntobwati abakamotebi efeda igwa umusacho marigateba ngabakamobeta amaiso keba mobeta amaiso bakamotebya efeda netabu titobwati kolenda seri etali ya Yesu Kristo tenena ogende
yomitone ekiraba motebya malika batebanga abatebanga kiraba motebya nande bachikurigeri bakanyura nk'umuntu tari tayare asenge nche kyali getie tarakenyora malika mana gotebo yomitone nga ekiraba betamaisho kabategereta asinini alia omusacho oyo akabanga agatitingara nasinge nje taranyora kende nasinge nje osemere kwae kwa rwase jibesha yo mintone kaba chikumurigeria bakamubuata okoboko bakamuimukya yo mintone nya sound tomira semambi yabono na tomira sobogima bwao andeke okenda bora irengane chibesha ya fedha ne tabutimbuati tiangia neli unaba muraba iranete unabasomba banyasaye bakwanete yakindi elietandiro royo mitone likoyo kwelieta lya Yesu Kristo elieta lya Yesu Kristo nigoli mwate chingru chine chokurusya asime chano yo mitone elieta lya Yesu Kristo elieta lya Yesu Kristo yo mitone malika wote basige tabu kelia yosoma wa Filipi 2:5 wigakyanda egoteba ngomo Yesu oyo niga etwelieta linene ilyo libweta malietonsi malika mawoteba nga keroro meme na rokwane abare igoro abara sense na isense na batebe nga Yesu Kristo no monene omitone nkinta dote yasemambi yabono bekonyale kana wete irime chande menge bekonyale kana gwatwarira mangana mange nabekonyale kana ngayore marete nonyina senyomo yao nabekonyale kana marwire ni yao songerete omonene nya sound mira semambi yabono aseli etalia Yesu Kristo nya sayani gabwa tokobwa omonene ontomira sebire bye mambiye inyale gosabamo nabarwaire monene ontomira semambi yabono wetira aseli etalia Yesu Kristo inyale gosabamo nabantu bachandegete nyale gosabamo nabantu basekereriwe nyale gosabamo nabantu babeire asenga kia mechando abeire mechanda ne mechanda senga ki ekogoboka emambe ne mechando okurara botukaye ne mechando bantu bande mbale bawe kamaro goba kera olibwa muramurire taliko wokiwa senge ncho yaki obotuko ni yago chandwa andeke okene bago tomira machini andeke okene batomire meka ya marwaire ni yeo chanda Yesu ntomira semambi yabono mitone inyale okurariria ngasere tari ya Yesu okobwane chingu no gosaba koriango josaba okobweni wango raro andeke okena soiwete bobe oyo ni gakolo kwa Yesu Kristo oyo teretamona Petro na Yohana malika otebanga ba Petro bagateba efeda ne tabu titobwati kolende kiri na kiro kya seri tari ya Yesu na kingokoa aseri tari ya Yesu tena na ogende yo mitone na gotebirie asemambi yabono nyasaye ni gantomire egere nyale okwana mono bogima bwao nyale okwana mona bogima bwao nyale okwanire mechando yao eyo kwabere wo chandeka asemambi yabono nyasao ngakira maguta asenge ncho okuraleria nga Yesu Kristo ere ni gakobwa manganosi no nyali monye batatanyale oyo mitone dabe konyale kananga wachandekire wachira sabaragoli nabe konyale kana omusacho yo wocha kobe kwasege iteke na abande bagaika bakekroke yetege iteke ya eke omusacho yatenena marika otebanga basacha bagakumya andeke okenda abantu bamwabona obarenge bagakumya na goichana anda sebirengeri byabo bagatebanga itoja kurusindagira torie asenge njoni ko babwa togo semeria wetira seme chandelia yo mintona bango otebenga no manyeta seme chande yo bwaore abantu mbale bagente kwegokia wetira seme chande yo abantu mbale bagente kulagira buya wetira seme chande yo omone nya sound tobire asemambi yabono nyare okuraliria nga Yesu nigabwa toko bwa konene chinguru chia sereta ya Yesu nigo chiko wenia nigo chigo zesenia nigo era nigo toria eni yago salie memo ya birecha aserieta ya Yesu mitone omongina omoiseke wachande kia sebire binge oyo mitone tiango tebie nganonyina se egetabu kelgia Yohana omusacha naro rengalia obeta se litiboliria ematuka mange emiaka 35 na 8
omusacho yakabera ali asenga kientambe asenge enchandegero kentabu atondora amokonye yo mintonde kwabera aseme chando yo mintonde kwabera asamaliga kwabera okolera kwabera okolegasi lakini tolikonyola faida kwabera okonyola chibesa iyo konyola chibesa chiasira wakole bisebi baveke barua toligokonyeka omonene Nyasaye ntomira semambi yabono nyale wote byang'aseri etali ya Yesu ogosemeria ngoraroro aseri etali ya Yesu obuyamboraroro aseri etali ya Yesu nigonkorareri obuma bwao onyale gotenena andeke okenaso chibesa toligotena bwatoborema Yesu ntomira semambi yabono inyale kokorareri yaya oyo mintone tokwo moyo yaya Nyasaye ntomira semambi ye oyo Nyasaye tenenete amarika yani yagoteba ngomusacho oria agatenena inechirengo chiaye agatuma gakomotoge Nyasaye oyo mintone Nyasaye niga okora mangana manene yo mintone Nyasaye niga kowenia erene simba ya Yuda niga gotana na okora mangana manene elietali yaye niga kwa Yesu Kristo erene Yesu Kristo mo Nazareti kendenge yokera musinye abekonyalekana wachira sobolioli nabekonyalekana wasabeirwe arange nabekonyalekana watemire oyo mintone nabekonyalekana watemire kurwana n'abana bawo tibali gosuka nabekonyalekana oyo mintone ngakwabeira seme chande ya semya kemengi marika otabange keremeke wose omonto oyo lengeli gata nigabeta seme chande ya semya kemengi oyo mintone konyoro mwana abo mosinini kare keremo wikabo mutomo nini myaka menge neba ni myaka 30 ine myaka menge mitone omonene Nyasaye ntomira semambi yabono nabekonyalekana emechano nero bwate yontagete gusabamo nayo mitone ekandege okenebe ko semeria ekero musacho yatebetiwe ngafeta na tabu tudo bwati lakini ekinde na kero kina kindako omusacho yakaimo kyo kwegena nanchina chira semambi yabono yongo gotebe ngayaya nimbwate kindako semambi nimbwate kindako semambi Yesu Kristo yetaliaye nigoligo koramangana manene Yesu Kristo yetaliaye nigoliko wenia Yesu Kristo yetaliaye nigoligo koramangana manene oyo mitone gondate gusabamo naye andeke okene kuhangaikire andeke okende kwalelire andeke okene kwabiri nemechando gondate gusabamo naye asemambiye gondate gusabamo naye asebirebi aseri yetalia Yesu gondate sabamo nabarwaire tagitensa bana muna bantu bachandekire tagitensa bana muna bantu ababiri nemechando tagitensa bana muna bantu abwandege okende kwa olinga tobwatyo gosemeria asemambi ya sekretari ya Yesu tigansa bana naye andeke okende orawo kwa biri omurwaire Yesu elietaria Yesu ni oli bwatoko bwasemambi twaro kwegena kango jigo sabamo naye andeke okende orawo igobwaro omurwaire andeke okende ni gobwateme chando owetera konta getensaba naye tayetensaba mona barwaire asemambiye aseri etalia Yesu onye kora wa aseri etalia Yesu imokiye getambo ryo kwegena imokiya mache beka mache makeiga egerenyale ko yasabera aseri etalia Yesu mache okonywa egerenyale ko yenywa kwete aseri etalia Yesu ni ora wene aseri etalia Yesu kusomonya sai beko kwegena asama cha yegena saba monaye tata aseri etalia Yesu Kristo omonene bwe meganda yorigire tia sebire byo monene andeke okene Nyasaye amaroira mochandire tata wetera samachaya nigo nasabire chinguru chao chikenya sai wetera sobo bwao no kwegena kwa Nyasaye bono twore osemeringa Nyasaye ngomo bweniole nemarekera amaroire emikaya amaroire ebene yogotomo Nyasaye sebirebi na sabira serie talia Yesu emikeye nganye na sabio kogweni wa aseri etale Yesu Kristo na sabia kwegena mitone nyoro kogweni wa andeke okeni no wateme chando owetera semambi yabono kwa biri no bokongu andeke okeni chibesa kwa buate tuchibesa tulikonya konyora besa no nyonti okonya kende kontakete sabamo nabantabu okeni gasikwali girenga zinga kentambe utaranyora tigansabamo naye kero kende tulikonyora mirimo konyora nabo kwa gidigo okonya tigansaba muna semambi yabono aseri etalia Yesu tata aseri etalia Yesu Kristo ayomuya ayokora mangana manene
ayo sesenia ayo kurwanira abantu bao monene one Nyasaye ligererio mumuroria ulirie gasesinga kientambe obeire uno musacho oria urenga segesia keria gakona gusaba lakini gwetera seri etalia o Yesu omonene ono musacho uri ukamororekanira na inchira achira seri etalia o nasabiro musacho oyo nasabiro musubati oyo nasabiro mongino oyo ebyashara byayo omonene aseri etalia Yesu chibese china chisiboire aseri etalia Yesu omonene bwimeganda nasabiro bye bwao nobone bwao pia munasenje kwa mokoreire na Nyasaye nago sasime buno mumuroria kaso etase nyomba yao liga tuma ligotogieri etaliao nasabire Nyasaye no mongino onete atogieri etaliao asenje kwa murwanirire asiri taleso bia muno mitoro de Nyasaye basenie asemambia bono Nyasaye tiago senie nanda akora maya asamarie tangulo kwa Apostle Edwin Kiriago ase kanisa ya Gethsemane Pentecost International Faith Ministry ligena no tokumusasima Nyasaye tiango inamba yane singe chugo sabamu naye kero kenura tolomo chando tusabamu naye namba yane ni siminigire sio 7 28 74 77 93 nigire sio 7 28 74 77 93 akeshimi tonyale gusabamu naye asiri deleso twaro gosemeria Nyasaye ukurusiria seme chando yao asiri deleso Kristo tuwasamina kwegena amen siseniwa Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Kose tata ni manyete omubiso monene n'omusanyo onye kagutambukira uburaro orusia ogani oguroje onye ndirirende aiwukugwa kwembeto kweyana nakigose yarekoba abande kango nigo tuli miribu nebibeya Onyobo gimambo ababu na chitoke ni chitu wakanera Onyobo gimambo ababu na chitoke ni chitu wakanera Omwano mindo nakiyarekoba Aki omwano mindo nakiyarekoba Onyandiri mwanyaban Baewukumu wakwembeto kweyana Kona ngote sindi kweyana
Matuko make naende bakunde kase bamanyete. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi twatarire imeora wangoro wa gusi gokoretire migano ao yenjira abonjori ao abakonyara bakore biashara byabo na joint organization mekusanyike yaba chi artists engi ndobate South Africa manyeka ina samagena ya mabira manyeka ine buna gold ndobate Zambia manyeka ine gwetera copper kurende ime ya Kenya orongoro wa gusi ero manyeka ine gwetera soapstone gose amagena aya amanyeka ine buna amagena yegware okwantu mbaigite ngakinero baigite bakachaka ku embrace art bakachaka kunye yani kunyanja omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
Mwajumuri na ndandonsia soberde nilituko ndeligi mambinge tokonyora na somoro bulbu Ensakia litukulia Jumatano chitariki 15 nemo mutinyu gatatu mwaka ojirubere ne 2022 ekera matuko gendete kuminyoka mono yo mwaka oyo nyorana ni godire lituko na ndelia gatatu asa matemwa manene ali achagite akirasi 12 gabarokwa na ndirigo baikaransi ya litukulia gatatu karwendete okora matemwa abuya ensengi magosense ito ya Kenya kanentu turiri bageria beno kwali ne somoro bulbu Ensakia Jumatano nyaroko wa mrentu kuruboni yoka chinsi to chabona mambirona na bokonda utubwatia sense media mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News boigo asensema ya YouTube na botonyora Ndizi TV News utari kweba ututweet ututumira ujumbe ya gwitira sena mbeyira seskini ya ototenga kikwabo kiringa kwerobereri tukulia o ngakioro chega imeremere nonyobo gimagwa kongire bintu bigente gukina mon hari gwigwitena litukuligoro mbate bete buna bintu mbiendere gukina mono korengana no bosaga ni nesegire endrete gati ense ya Urusha amo nense ya Ukraine gomanyana no ense no yobo gimagwa kongete ntoko mocha ntoge endera kole ni gotole tome tuskio jibosio karobo gimagwa kongana into konge egera kende ngio turakore gomwanju muriendo cia soberte turiri bageria bene gukwale na somoro bwe Ensakia kuruboni gachisisto chabona mambi nabokwenda gutubwati to mojumbe yao tutenga kwa bokire ngakwero beriri tukuriao egasikie kibao kyao ngayogochi no mbali bairande nyomba barenga seke bagobotuko abanyagitani baringe aseke bagobotuko bago chukore shift yabo se bakorire mbali na bali abarendi baito mbalenda bachire gutimoka sikera balendo botuko bugima tokubate na inu moska koraba na intu kuruboni gachisisto arojinse tujigo kana mogora arara kegende na inu muhero berie kwenda ande kibao kya butuko kolende guto basabire na munyara kwa mhintu kuruboni ga komanyirana yore maega ase mangana korabana chiwija osamali ga kire asenjere ndonge John Kebati na nje korando ke Brighton Makori tingu bobe goto basabire munyara kwa mona indwe pia mano kigimo manchu murigeria karona nde tumiranire mambe yabona somoro bwe Ensakia twatigane tukuroli tukuligoro na maena mno yo mintate bire twakwarganiria senchira ya bene karoli tukulia gatatu abana ba kirasi gusabana ba kirasi 12 bagendera tamate mwabo amanene y'umwaka bwekirwe 2022 no yomo ekero nabo mwaka uyu gabwekirwe 2022 baguchako ya ikaransa yabo mutinyu 12 igobona tugendera kubasabira maya egere banyakunyura akibakulika asamate mwamo eli bachikonyora machibwa maya ase omwaka uyu iga igoto kwariganire bene enamba nere URS screen yawo sase TV yawo wetera senchira eye ujumbe nyenge olike ototabinga ngayoto bwatete kurwa ngayoto ligireti kurwa ngakindizi na kibirengo birega bwasole oto manyinga nkayiga iga ogotoligereria kurwa karwa chakiro murubulyo bene Ensakia bono mambia nabande nkwerobulya bale kogenda se imirimo yabo yakira lituke mambia mbya bagotebenyoni ya mambia nere konyora liberera igona yerobulye bono mapema asengenje bono mirimo teyo menge ikiagera abana mbasigete chiskuru abayiboli ni maite mogenda tako konyeka asichinga kibune jiga igombi yamano mno yo mintate babo gimabarombo genda tako kongana ande nguchi tole goso yumo buko zaidi asengenje bintu mbikagere go chakomenta magoli asengenje yobo kong buko binyora asengenje binte binge nigense ite korusia chinse cheisiko kero kende mono monense ya Ukraine na Russia ijubono obututukanu bogendere ta sense ile tetoranya ariko batugusaba morembe nganyasaye naso agati egere chinse chiga chitwaro kuigwana egere ubugima bogendere no bwa butambe biamano kigima eigana lituchage tomorobelio bene nchini gonkoro kwa sara nyarangi Ontita na mangara somorobelia magazeti na rororo egere tokumanyia yakoregete kurwa igoro asengenjo siasa asengenjo mwako yo no siasa igo kabamo na intwe team diaspora team apana kosa twabariganira semambe yabono kabamo na intugo ikomoere na mashabiki ito mwensi pigusia semwabeta chinsemo au twabariganire asemambia yabono ncheni gonkoro kwa sara nyarangi Ontita kutobe amo weika omoerio kerabona tuachakiro murobelio bene Manyo muri goto mojumbe ya totega kikwabo kirenga kyodorire dinga ki kwerobereri tukulia onyona na mangi to akorin kuru assist studio gaiga nyona lituko liale robota ambire tujwa kwanda mangana ye gisemi imena isko ya gusi kero lituko liale rotura jikumulekera usomoga ni itago ka studio to kwande goro ye gisemi amo na mangana yo konyore miremo yani education and employment turire na kimbo amata kibole ati ye masomo amo no konyore miremo aneka imete bina banta banga sensitu ya Kenya na basa mbaranyo
emirimo korende mbasomete ayuni gago gochira gekoraga ense ya moneno suri tukolyare gotosuka karto kurarigere mbara bali banyare bagoswa ime yumurubiri bwe Ensakia bono mambye naro korukuna tebelias mumanyi agote anani gona so ire ime yumurubiri bwe Ensakia kurujinse machiri chia magombo nkobate nkobakirambya mono abarokwa bonse wende gokora matemwa bonandi nkobasabira amaya nyasabasin nande anyare kubalinda kira lituko mauti ondieki maturi ondieki urubu machoge burabu constituency nigagote abuna nwali ime yumurubiri agote abuna no tole ime yumurubiri kuruitongo bogisangio seito nonde ime na Mildred Mokeira Awiro Wilfred Munoli Omiti Changanya Moses Ayera Lilian Umambia amo na Damaris Kirubo agoteana bons tegabo ke baso ime yumurubiri obwe Ensakia Nicholas Ogega agoteana no bali ime yumurubiri na Juliet Oye na abana babo Sheli na Bildad kurwanya Nzongo stage au there niko ndani kama kawaida mbiyamono wasogo chaki murubiri bwe Ensakia bono mambia Eric Baswiti Momigi au there no onde kurujinsa majidi cha Kisumu City UK banje tunyirukana United Kingdom ya Kisumu au there no alima au there na Makimi present no murugyo Wirikista Dada Beli Momigi amo na mamu mwabo kaleni komo mpaka Engoli malikiwa bwa kiredio amenya Baswiti au there no alime korumache mache ambu ali pamoja timedingia minute kina kulikana kurwa mache achue ako tena no ali kuru mache achumbi no ako tena no alime yumurubiri bwe Ensakia tena mbiamono ekero bwa kire byega biamono mbali gabakulikana barabo ekero divinonkeo agendete kuligeria kora chinse mocha mache ngumbu agoteba anoali miyumurubiri bwe Ensakia mbiamono sana divina mora kora chinse mocha Nyamarambe agoteba nonde miyumurubiri butambe tindiko mocha igagoteba nasi gete skuru bono gali full time Ensakia kurumambia nimirubiri yonsi ya Ndizi TV agoteba tunyora bana ba Kisi school kirumano ye ogendrete okora matemwa Colin Sobara amana baroki wabonsi be skuru ya Kisi school bagendere gokora byana Nyasaye ababwate simbya mona sana Samson Rosso naye na akora kora chinse mocho gembo mangere agoteba pamoja hadi mwisho. Asante sana Maria Ogao kora chinse mocha maroba agoteba shaingia ndani asenge Ensakia nero omanyanga kikigendreta sense ito ya Kenya omanyago soka biamono sana kira kulika agoteba Evelyn Bikoro agoteba nonde kigima kora chinse mocha Nairobi no mbatangete kurwa. Asante sana Chris Orina na Chris Oyunge kora chinse mo chia Kitengela ime yensemo ya Nairobi bagoteba wako ndani na watoli ime yumurubiri bwe Ensakia inashika vizuri tunawapata katika Wetras chinsemo cha online biamono sana Chris Orina na Chris Oyunge. Asante sana Rose Nyaboga agoteba noal kura chinsemo cha Nyamarambe biamono sana Jufrey Onyancha numurugio ya Lydia Mora bagoteba no baleta baka ime South Mugirango bagoteba inashika kushika tuko ndani hadi mwisho na lero tukanyeteli tukelirie chisemi amo no kuli kwemeremo go employment tunatubiria sana ngochere asegeke getali getambe biamana sana na inu moti wesi ko bali mogendreta kuligereria lika egere toba identify kuruga studio igane kioro keliri kiyanga ntuli ntutueka igontora sobwamo imiyomorobuli bwe Ensakia senior head gale atana no ali imiyomorobuli kurwa egetuki atana ali ime semorobuli bwe Ensakia mpaka omwali mwanje muri tetwenda kwikasi studio turakora bonjeri bokege neto kwirana tumago swasa magaseti torrenali aire oborito litukolia lero Ndizi TV ubwansu bw'omugusi twatarire imioro wangoro wagusi okoletere emigano ao yenchira abonchori ao abakonyara bakore biashara byabo na joint organization mekusanyike yaba chi artists engi ndobate South Africa manyekaina samagena ya mabira manyekaine buna gold ndobate Zambia manyekaine gwetera copper kurende ime ya Kenya orongoro wagusi ero manyekaine gwetera soapstone gose amagena aya amanyekaine buna amagena yegwale okwantu mbaigite ngakinero baigite bakachaka ku embrace art bakachaka kwenye yani konyanja in
ne nobwatu muchando bwa maiso gose nomanye tondo bwatu muchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nigekuru bukarali bwensi bukurwaria maiso buna eye consultation kubwenia glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini cyekerero ecyukobara enyomba yogo koreru kubara wose theater yekerero boyo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwigoro muno ngokora bali laser treatment na corneal transplant boyo mbabwate duka yoko nibiro bya maiso neria ya mariogo babwate asaburuiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bali medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batalire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na enoti ibere isano n'isatu enoti eye mumarakabere kianda isato KCI Hospital macho bora maisha bora. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Naendo mwancho muligereria oliogendreta kwa miyo morobelio bwensakia kurugaiga asamagacha manena New Brighton apartment abuna otogotoka ase bare nene ya Kisi Kisumu abuna otogotoka na bogototarira ntoligo chora ntoligo wanchireria ande nigo twanchitaba gendo libabwate kerengererie kiya gusekerengekia kyogokinia Ndizi TV boigo ensema ya Facebook no turalia live na Ndizi TV News na boigo no turi live YouTube Ndizi TV News na botambe togotabe kurugaiga ase studio subscribe egero nyal kumanya nganki kigendrete ase ensemo ya yumurubulio wensakia nimirubulio yonsi ya Ndizi TV igombia mono ase bali mogendrete kuligereria na kulika ebirengeri bino ne comment cheno wetrase namba ya SMS eyuere ase TV yao igurugabo wono ni chinga kinande togo koira wikasa magazeti elitukolia lero turaranga amaberera siasa amangana na mangara se amagazeti obochenu oboncherelia ne binte binge tokumanyenga naraliaya airobolito ase elitukolia lero ekerobono twakoletre bene asense meyiga ya magazeti buna botambe ni gongo twale gazeti ya The Daily Nation. Nanje ni ombade gazeti ya The Standard haseringa limwamu riire obolitasi gazeti ya The Standard igoro ya omurai bwekema gya udaho so yunya takago choro gochikuru kebendere yekyame kyo kuligyo oburai bwense mwako yoga Moske William Dr. William Ruto asabana tedena chira ya dega koli asomo sankano libanya teba gotwara litukorera sense meli ya Kasalani konengana no muri gazeti ni gadetena rei omurai bwekema kyo William ni ganya tega koli chira chinyinge anekra murekirite buna chira chiranya tega koli kagatete buna ekrara service ni garanyare gako rosie byombe gose byombe biri abiri bitenene ire ne serikali ni obiro byo agochiko bifuri gose ni agochiko bali bakali abo lya bene bune kyombegeria DCI kelikyo bosali amono botuki ekyombegeria osangiriye banka senseto ya Kenya Revenue Authority amo ne kyombegeria gotuka mangana yobokurumi EACC imeyense to ya Kenya sade bune ni agochiko bibwatuka binyari bikokorega sibiro byuka ebinyene poigo ni atete bune ni agochiko appoint of accounting officer of DCI to be financially independent yani bali bagochiko chorwa ase ekyombegeria kyobotuki amo no bosalia ni okego chiko bara wigo chiko korkana enchera yabo ya bene ketari kubwate siku gose ketari ko inkiriwa na monto ndebwe nsiboigo igatete buna
emiremo aho gukora ni aho go digitalize gose kubeka emirimo yo gusangirira taxi asenjera yekerero asebantu batari gochandwa igoro yo kurigireria amangana ngakebange yego sangirirwa igo nigatete buna judiciary ni yo gikwa gucibesa cyesaine erikwe na kibuna ngo kora bare emirimo yabo be ngo kora bare emirimo yabo buya korengana nigo ya korengana nigo yakorera emirimo yabo be asemia keiga korengana nigo bataraye go bosubole bwabo bene n'ikibese kutaye gucisaine gucyase kyombeki gate abuna aise ko cyoroka umurayo gatana sensitive ya Kenya igago gikurigireria enseme ya judiciary ngakigo gikwa gucibese bene na gwetene na barabuboka abanyene boigo nigatete buna nigago gikokora cikateli amone ciproka usibali ba proka mangana amansemo ya agriculture ansemo yobolemi ate abuna ayungu cyari ko yakora aise kweguribaga ko bumurayo gatano ase asensiito ya Kenya amangana ayo naboko yanyora ase beji ya kane beji ya gatano beji ya gatano beji ya gatano mo ase gaseti ya standard hororenga kyomurobelio yo ogendreta sensemeli ya Kasarani abu litukorera korende Poigase gaseti ya standard ya CPG intangani ne murekeretari yari ime egotebekana muna ekyombe kirikyo bochoriamo na echimbe IBC ni gobono kieta keire gochikoba kobasiekerera isiko anene bali bagochikobu ase chi nominations usaso bochorio bokebwe bya makorengana na ne proposal goseri bolia nyaldi gotomugo chiase committee yebunge ya mangana elections ni gobona aba MP batakiteko chikotenenia gosego pro bali bagoboli chikura bakero babura sobochorio bokebanya bagotangwa mbachikuruke bendere ye mbachikoendera gochibosio asense meri magande na barabubene go independent candidates igo ayuna arara sekasete boigo nemurekerete ngaki umurayi wikema gyodiem rera murodinga agendete ni taro ya asense meri ya United Kingdom asanyora ndi nababwatani au asa kwaniri igoro yobochori bwense itu ya Kenya nere iria rengete guchokora ekero agochikoba umurayi ugatano bwense ya Kenya kerara iguribaga ayugati aria amurikira sekasete ya standard ebyo yo minto nanche ase gazeti ya The Daily Nation engane irobolito na mangana yo akorekanete igoro asensemo ya Kasarani Gymnasium imemocho Nairobi abase engane mwamu nigegotebanga it is my turn gusene ntunde yane oyuraira enkwana ya Ruto it is my turn guseye nentunde yane abone kero alikurwa enkwana yaye asensemeyo ya Kasarani ekero anyaltkobaga kwegwa okoboko guchakurwanirira usuguchakoba flag bearer yobo mabwa Kenya Kwanza Alliance abwase bono Ruto atebetenga bone kimina na likire ekero bona kumirana obosia sobosio gosase kimina nekigyo kuligyo buraibwense amonomo bosia yoro muraibwense Uhuru Kenyatta amono muraibwense mo ya Azimio la Umoja Raila Odinga asichukura chigokore ku mutinyo gatano na gatatu Ruto nigatebetenga bono guchakira iga nigera abeke mina negetindi ase owakachi campaign imense ya Kenya ekero bono anyartkobaga kwegwa bene okoboko guche gutenera obomo bwa Azimio la Umoja nanyartkobaga kurwa chira chitalinke asensemeyo agatebanga kaguchakoba omo president gusumurayi ogatano bwense ya Kenya nanyartkobaga kokora ebinte binge gati yabo no kweneke buna ingaki ebyombe au biribite byetenerete biro byo binyene kurinde asiboneka bitabwati bo sibule bwabo asengencho nigo bibwatire osibiteneire na serikali nene promise ntangani goseire ntangani gatebetani gagucha kwensure financial independence gusenga kiombekeria police amana DCI ngo chikere konyora chibesa chiabo ili gukora amangana babuna eganire abwasate bataba igoni gagucha ko kwene kebuna kiombegia judiciary kyanyora chibesa chiri chiganeirie ili kworobya obokoreri bwabo ase ebigambero boigo nigo atebetabuna niga agucha gukinia enchira ebango eko sangiririwa elio echigukura lideni ense ya Kenya ibwate guseli kabeso ense ya Kenya ibwate agatebanga goikachi ko improve naki kegancha ya KRA kigusangiriria ibango niko boigo agocha go professionalize gosenigo agocha kwene kebuna abo bisabali ba gukora sekyombegia DCI na boige kyombegia KRA
mbabwate professionalism gose mbabwate mbwerio kore mirimo yabo burungi na tari gosoananwa erikonyora ko bakwira amachibu gete asama bokabo korengana buna ba nyarti ko bagotebigwa nensemo yabarai na tebete nigo aguche go dismantle conflicts asensemo ya mangana betting gose atebirengense ya Kenya bantabange nigo bamenyerete obugima bwa patapotea gose obugima buli bwogotema na tebete nache gukore binte byo mangana fuliza abwasa bantabange bamenyete na makabeso korwase byombe bike na tebete nguchali gukura amangana ayo ekerate betaguche go champion yo morembe na unity sense yaito ya Kenya egere nyarko bageko genderera tatageti ba Kenya babagane nigatagete omorembe nande nigatagete obotoereru asense ya Kenya nonye magega yechikura gokoreka nigo baigo atebete agoche korwa libaga uchiasaba Kenya wetera sumuro byoye bottom up economic approach abwa satagete bintu bichake korunse guche igoro oli omuntu bwokonyora gwanze achake gukina ngora korwa inse bottom up igo gazeti ya The Daily Nation nigeto bulitokegima omuyega uyokoregete asensemo ya Kasarani Gymnasium imemo cyo Nairobi abwa sumura ibwense akwaneta mangana mange kigima enyorera gazeti yu ya The Daily Nation egerebwe somera sepeji ya 4 ya 5 ya 5 na limo na 5 na 3 igororenga egazeti ya litkolia lero ni mulikirete mono amangana ya siasa anene mono siasa chaye omokonyi bumuraibwense William Ruto ase peja gata kaseti adestana nige murekerede igoronga kia abana manene baribara school nga kibanya bakonyora marito na konyora abana anene karwendete gukora matemu manene akirasi 12 ige gaseti ine murekerete nga kia abana bagwitira matemu akarwanya bagwitira matemu yo konyora abana na kugenda na matemu ali gendete gokoru asense yaito ya Kenya korenga no muri gaseti nigatete buna ebinde inigo byanya de bikwendera senseito ya Kenya ekera abana bali batarakore school bakonyora amarito na uchiekero jokora matemu banyara bagutwara umuchando anene ekera akorera umwana na ande kagendete gukora amatemu boigo nigamurikirite buna umwaka bw'ekitu 2020 noyomo asi county aho nebinde mbia korekanite ekera abana banyoreta amarito mono korengana n'ubururi bwa COVID-19 ekera abana barengesiko onyora na school njara asigetu asigeka egekerera buna abana bange bakanyora amarito ekibono korengana nebyombe aho ni bono byesokina atabuna egente kene okwirira abana bachandeka kebirengererio abantu batebuna machanduro takiri kwera asensi yetu ya Kenya keremeroberi yabenera bekweri gukora omuchando oyo ore asensi yetu ya Kenya na gotebuna mangana ali aruto nigamurekeira se beji ya 4 beji ya 5 ne beji ya 5 no mo gukora niko soma anene amangana korekanita sense media Kasarani na kediruta nyartika okwana ego nigoranya nyore ase beji ya 4 ya 5 mo na 5 nemo boiga se beji ya 5 na kabere gaseti ya 5 se beji ya 5 gatatu nigobone murekerete ingana liringa kim abantu batakerwo jigosiekerero usiko usaba na siasa ngakibata keruji goshekere rusiko ekero bawiru asawa chorio boke bwe byama korengana na bali bairire chi proposal go sebanyarire bakoira mangana ayu ikasi ebunge kamati ebunge ye kuriria mangana ayu nigo bate abuna teribuya omonto ekeranyarire gakobukorwa ase byama nande goso asense meri ya independent go se ko erigiri kero erebye komonyene nigono ayagocha maega ye byama korekana buna bijigo so kya bantu koriye birugo ime state ya Kenya ane biribire asobo mbwasi mioro moja na biribire asobo bwa Kenya kwanza ina boko nyora sebeja 5 gatatu ende bwesomere na kumanya ingi kigenderete kuchibosyo ane kroto ende byama kwendete kwere no jasobo chore bonne pomwa koyo karoto gusuka gwika sensemo ya justice nigobono umusauri asirite nyaura yo nyarate ko baga master plan na ose mastermind yoko unerigwa ku musubati olio omo diplomat asensemo ya Forest Road miyemo cyo Nairobi nigaguche gutangwa na ndasiga kya matuko 10 bosyo asengencho nigo abanyanyimba banyatwa bagusaba matuka yo eligo korobo tukibo isaine asengencho gikabono iga mbara korobo tukibo isaine elio bonyale ko baba gakugambirwa sikigambiro korengana no mungwano jo nigo atebete nigali gutamakoro sense ya Kenya guchia kwenda sense ya Tanzania asengencho awoerete obugima bwaye abwasaba igo omona chebina
ondieki ase kigambero kia milimani anyara twabaga kuburia nga aba obisaba abanyanyimbo nigo babigitugo sabanga baye wa matuka yu 10 egere banyara ko bagwikirania obotuki asaba igatebete buna ekina kyo musao yu nigo kere ase egose nigo kere public interest na igonge kunachwa hivi ekero obosaiti botaratu kabwensi igo na waguche gusibwa nandi gusigucha gutangwa asigega kia matuko 10 ekera abanyanyimbo bagendete gukora obutuki bwisaine bwa bene egere anyare ko baga kwimukirwa egetambukiro aya nigagocha magagaye gekorwe ekyo gose video ya nyare twabage kugenda se mitandao chibwiki ibere charire abwase omusubati yo nyare twabaga kunererwa asense ya Wangari Maathai Road asense omocho Nairobi egento bono musawo yo nyare ko bakaguta masigega ki wiki yamo kulinde kyombe kyo butukino busaria DCI bakubatirana n'abanyanyimbo bande bakanyara ko bakubwata umungwano yoiga asabonegetiwa sekigambero litukuligoro peji ya kiandali gemuregerete sabali eli ya Raila agendete ko basensemo ya UK United Kingdom asebona agendere ko popularize ko se ko yakere ko anekra gitiko ko murayo gatano bwense yito ya Kenya Raila oyora samatukata netaro ya matukata na sensemeli ni gobono anyarire ka ko tuguterare osika upana mangana igoro yo ali muraibwense konyi muraibwense Dr. William Mutaje ta pana sensemeli kolende yale ni ganyare ka te abuna Kenya ni gobono ya chanukire gose ni go ya twaro bosibole no bwasioku igobono era te abuno bochori bumako ni gobocho kore kana senjira yo bwene no bwasioku asebona te tebuna ensi ya Kenya yerobeire nande nigere asi onigari asumostari bosio ojikokora maya ekarate tabuna ere nigero biretie na gochikoreta munjuria manene asense ya Kenya anene ekero araeguri baga liogo chiko bomurayo gatana asense ya ito ya Kenya go na endrete ni taro yaye asense meyo ya matukatano ekerari getigo chiko kwanira ebinte binge ase enseme yugo muraibu kyama gya odemrera murodinga no ale asense meyo gati ndeya baraibande bali achetena barabu irigo kwanira amangana eyerengete buna ngakiense ya Kenya erunyoro no muraibu kyama gya odem kyama gya UDA uyoro mukonyi muraibu ense na agenda asense meyo na gyakereko aseboga machete buna ebyombe gose chikwerango chikwebujire umwako yega kolende ono Raila niga kanna otena yaya chikura chumwako nigo chigo chikoba chumalembe pega sade bunense ya Kenya nigi bwato molembe na gusaba buna omolembe ochikwenekiwa na kugenda sensito ya Kenya andu nyole buna omurabe kyama kya ODM Raila Odinga kirari ngechinsa cha UK kirabo miranete no murayo manene kurwa senselia happy niganya tukoba kago teba buna gusaka tugutirare enkwana yomo konyi bumurayo wense William Ruto igoro yo kuibwa gwechikura niganya tukoba kago tugutirare agateba buna ense ya Kenya nense yesigete nande nense bwato eraru igaga tugutirare engana yomo konyi bumurayo wense William Ruto nga amangana yo bwechikura ekitali priority ya abakenya bono igamba manyete nga ningo bagucha kwali baga abagambere asengencho banyare ko babakoba asemechande menene asigikigetambe igobono amangana siasa abarayi intoro chimbagendate kwibanga kero monto igagendate kuru musimamo na gotebe kina kelia kurende etariki nechitariki kyando mutinyo 5 na 3 ekera abakenya intwe togoche gosokana kwamwa inga ningo goche koegwa oburayi ase gosase omutinyo yo 5 na 3 mangana na manga agenda te kokore kana litko ligoro asense ito ya Kenya boygo ense chinsi chisku tutoranda somo mokogenda to kwirana tumako gote na rali agenda te kobase amagaseti aito toska Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi
omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe obojenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwao kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatirana n'abanyagitari ao asumurubilio bwokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagitingo ito inarito kiri tokende tokoraririrwa gaga tokuria na rida tokonye igori toke tokoraririrwa ndika kitomenye buya kemocha buna botambe ngo batabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV Kero monto nabwatu muganoye kurwe iburetwe guikabono korende ngero aigentekemo kegwatanana omugano yomo guchie sumuganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubilio no kurbugo sigita guchiase omontonde erionere amanye gwetoma gwikebirengo byigoro Brian Sagini Isena nigairire ribagirio nugwisaransa n'abantu ao iriogo korentera emegano yabo kera ritukurie juma chinsa ibere chiabutuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu ao vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'umuguzi. Anchu murigereria ni andete kwa kirambia manekero andete kutubwatia nene asumurubiri bwa Ensakia bona mambia rituko neria Jumatano jitariki 15 ne momotinyu gatatu mwaka bijiru bere ne merongevere nebere yoni gotu kwaria nanda sentundende ya kabere ka twenda sumutumo kumokego toika studio na bano toiranire edete kote binarali anene ali aira samaga seti aitu ntwateba mno maraibu kiama kia ODM rera odinga no andete kwa basetaro yaye igo muri kwiga seti na muri kirita mangana igo karuto kwenda gwikasi county ya Nairobi muri kina muri kirite buna ngakibono omo bunge Westlands MP team wanyonyi anyare kaote abuna no arase keminano kyukurigyo borai bose obogabana be county ya Nairobi nigo bona anyare kakotugutira ale amangana anyare kakulikwa ase mitandao buna nigo bona erusiri ase keminane ikolende nigo bona sokina ote abuna no ale ase keminane ikyo nande niga bwatobolemu boisaine buna niga gochikoba gabana ya gatatu ase county ya Nairobi yoni gatebiruna
bari bakomomoche gose bari bandete gukwana mang'ana atari amaya na utigire kuburikiro gekyo bari bakumusaririeta kuri ni gatera babwatani bae bonsina bareme una no araseke mina ne kibo gase iyo beji ya kianda nigobono abantu batatu kurwa sensemo ya Kisumu banyandi bakoenda se koti asabanyandi bakobori nabo bisabarenge be serikali anene bari tayire gose bakorire gokore bire maserikali mbaye gwa mabaga yo chukurwanira birugo aho enseme ikolengana barabo nigobagote abuna abantu bari banyandi bari getune serikali nande bagakora emirimo yabo nigo bandete konyore beshen gose kibasidi chobogotu nande deribuya baegwe birugo byoburayi cyane nigo bachukurie mesara ibere ikolengana n'ababwatani abo batatu nigo bano bayikirie mangana yuase kambero pero batete na abantu abanyandi bagotangwa mbachukurwanira ibirugo ao imeyense ya Kenya ni na sensemeli ya Kisumu. Karata goswase mangana yo bachenu gose afemense ito ya Kenya niko boigo abantu bagendete kuboliwa kogendera kubeka chi mask ekero bali asa abantu abange anene mona ekero bagotumika buna chibasi bagotumika akero barasi chinyumba ime gose no nyina se chikanisa asa abantu basangirirekanete yaniga gocha mega yewike moyoka wizara yo bachenu bweterase omo tenenelio bogosomo waziri mtaikawe korere buna obotumeki gose kebetererio keriki arengenga abantu bikabatumeke mask andonsi asebagutara kyanyatko bage kwororobiwa kurende mask nchutugute iriale buna abantu bandi barakagera sengencho ekerura semesangirekano morase chibasi morase chindege morase asegari yo morero moikaransete na morase chikanisa morandonsi goika munyariko bamukubeka chi mask eriwetanga asengencho nonye binyinye biga bigendrete gotebwanga naba bibaisa guche gusira onye amachika yega koendera kubwatiwa bado ebinyinye bimbirororo mbire amona intwe ekarabona abakenya banyuriwe naende koenda se chinyumba cyo bachenu gose afya nyagitari banyariko bakwegwa esindani gose chanjo ya COVID-19 nigo umurikibega siti yagotebanga abantu abange mbanyatwa bagusiria ubugima se omwaka 2020 nonyenga mbali gutangaso buikirano muri kibiga seti yagotabanga weta abantu 153 noyomo nigo bali gusiria ubugima asa abantu elibu 100 abo batayarenge konyara ko bagukwano gosembali ko ba reported asense to ya Kenya boigo na chitu mutu nagotabanga asense ngima nigo abantu 1,15 banyare teko bagusiria ubugima ase engenje binyinye biga bya COVID-19 ande ntoroje ngano nyane chinse chinde cheisiko oburiro mbogendete guita abantu nande mbogendete kwambukira sebirenge binene bono nigo ikyombekeri kyoba chenu ensingima WHO kigendrete boli abantu nga tumeka chi mask asenchire bwenerete igo mwanchu murigeria ndubwate ndubwate responsibility yokubeka chi mask asichinse mo chiri chiganirie tubeke korende ensebuna Tanzania nigo yetanya artko bakego disclose barwaire bali ba COVID-19 wose data eliyoborero ba COVID-19 asengencho ya political reasons wose chin sababu chage siasa ekairera nga Tanzania ntwale kumanya bya omubaro bw'abantu kero kende basiritiyo magima osibanya twa ba kubwato ne binyinye bya COVID-19 korende gente kenene gose bottom line elinga abakenya beso kikubi kunyore chanjo nabo gutumika chi mask ase abantu bali indoors gose ekero mo miranire ase chinse mechu tonyariko bato gukwana ase beji ya ikomega seti ya standard ni gobono emorekerete igoro ya Kenya Medical Suppliers Authority KEMSA asebono ya tebune bintu mbire biasale kira sense mejo bire BHPS anekero baigeta sense meri gukwana babunge litukuri goro wakora wana omo acting chief executive John Kabuji nigatete bune binte binge byanyale bigo sarike gose bi expire sense meyo ebibikagire ko ira chipese chi milioni emyemo meronge 5 nebere neyemo 197 million eminde biasare kira sense ito ya Kenya nande ikagire bune binde mbiji go sarike kyara mbiri koneka anene bintu biri bikurwani burwiri bwa COVID-19 kolenga naba teneri abo ba KEMSA ngwana banyare gote abune binte binigo byarenge bya short term bibirete go sarika nande angemetie nye 5 no mago chibosio mbire bikagire go chigo sarika ase NSMEyo igonigo baigete ase NSMEye committee ye bunge ye kurigiria mangana
afya nigo bakwanirita amang'ana ayo ekero batete na ebinto ebi nigo biasarekire ase ense yaito ya Kenya. Amang'ana ayo ekero orataka koyasoma igoro ya KEMSA nigo okonyora ase ebeji ya 10 gasi gaseti ya The Standard. Ekero togosuka bosio nigo bono ama ogoichana kwarenge ekero omwarokigwa oyo omanyarete kagosiria obogima bwaye ane rituko ria Jumatatu ekero achagete amatemu ekero bane banyarete bakobwatwa rituko ritang'ani igwekera amatemu achagete igo nigo yarenge omoichano monene ekero omwana oyo anyarete kagosira obwate emiaka 20 ase esukuru ya Mafuzi Secondary School ase county ya Kakamega ase ensemeri ya Kakamega North ekero arenge kweyarigania gochi gokora amatemu aye ya kerasi 12 koreng'ana nomo sub county police commander Bauro niga atete buna omwana oyo niga igwete bobe korende nigo aikete gosiria obogima bwaye ekero arochi gokora amatemu ayo ento korwa Ensaki nigo togotuma magambo ase familia ase okomosiri omwana ekero basemerete buna omwana ngokora arenge amatemu aye kera kira omoibori nigo okonyora asemeretie buna ng'aki omwana oyo agochi goeta amatemu korende nigo togotoma eng'ora gochia ase familia eye. Boigo egaseti nimurekerete igoro y'omokagerwa oria onyarete gakobwatwa ori anene egotebekana buna nere orenge kiongozi gose omorai bw'obosagani bori gose obosari bori banyarete bagokorekana ase ensemo eri y'omosubati oria onyarete gakoba assaulted gose abana boda banyarete bakomochegia ase ensemo erie nigo bono omokagerwa oyo naende amatuko 10 eri obotuki banyara bagokorekana ekero agenderete koba ase echera gose agenderete gobekwa ase prison niga agachire erinde obotuki banyara bagokorwa erinde banyara kweneki ng'aki obobe bori banyarete bagokorekana ase ensemo eria ya Nairobi. Ekero tokwenda goika ase ensemo ya IEBC bono IEBC nigo yatebire ng'a nigo tore tayare gose nigo twerobeirie ande nigo tore ang'e gochia gokora obochori obonene bw'omotienyi 5 chitariki kianda omwaka oyo iga ayo nkoreng'ana n'omonyakerogo bw'ekiombe ekio gia IEBC Wafula Chebukati ekero akwanete rituko ria igoro ase ensemo y'omobogani oyomo ime y'omochio Nairobi ekero bari kubeka esei yokoigwana gose esei yokoigwana igoro y'enchera abakenya baranyare koba bakonyora access n'enchera yokonyora amang'ana naki akogenderera gokoreka korwa ase ekiombe eki kia IEBC ekero kiariganiri gochia gokora obochori obonene koreng'ana na Wafula oyo ore omonyakerogo bw'ekiombe ekio nigo atebete nigo bagochia koenekia buna baikeranirie obochori bore obwekene bore obwasioku ande obochori bobwate obotoereru gekoreng'aniwa n'obochori bonde bwakorekanire ase emiaka ya magega igatebete niga gochia koenekia ng'a obochori bwabeire bwobotoereru erio binto binde bionsi mbinyare koba bikoenekiwa ase ense yaito ya Kenya ekero atebete n'amatuko 90 atigaire ase ebiama koira elist yabo y'abamemba ase ekiombe ekio gia IEBC ase amatuko abegotwe arenge 120 wikera bono iga atigire amatuko 90 iga ekiombe ekio giatebire nkere tayare bakenya mbatwara bwaba bonde bwensi ase eng'encho ngochikere kwenekia free fair chikura asomwa abochori bw'omwaka oyo iga oyo n'omonyakerogo Wafula Chebukati oenegetia ayo igo gotaka kwasomera omogano oyo enyorere gazeti yayo ya The Daily Nation ase page ya 12 abono omang'ana ayo airoborito ase gazeti ya The Daily Nation. Moliki bwa gazeti ya The Standard na koreto omwana kurwa ase ensemo ya Nyamira ekero egotebekana na omosubati gose omwana omworokigwa oyo omonyaroka korwa ase esukuru ya county ya Nyamira nigo bono aenderete kurigigwa maega yogotaka okomana na ise amo ne principal y'esukuru eyo ekero egotebekana na omwana otatagete goikaransa amatemu aye amanene y'ekerasi 12 koreng'ana n'abobisa b'ekisemi amo n'abobisa b'eserikali nigo bono bachakire korigia omosubati omwana oyo obwate emiaka 19 oyo osogete korwa ase esukuru rituko ria ichuma igo mwanchumorire omwana oyo taraikaransa amatemu aye gocha korwa rituko ekero amatemu aye achagete rituko ria Jumatatu igo bono niga aendete kurigigwa koreng'ana n'omo n'esukuru principal Kennedy Nyakundi nigo atebire buna nigo batemete gokorera omwana oyo guidance counseling rituko riria amatemu bari gokora riaso korende omwana otachieti koigwa naende agasoka korwa ase esukuru ime koreng'ana na Nyamira County Education Director Boniface Ouko niga atebire buna omosubati oyo niga anyarete gakomotigera chinkoma gose gakomwatia orwoyo omwarimu omonene na ise
kero batemete kumo convince gose komotebu nanyare ga wikaransa samatem kolende agatara agasoka kurwa school na kagenda isiko asabana batamaiti asare goikaboniga kolende nigo botukibwa jagire kwene kiyo gose umwana wini gajakire kurigigwa kurwa school eyo school eyo nigo school kurwa school yama kurwa county Nyamira eyo ere kurwa ebunge ya Kitutu Masaba asabana umwana oyo ataratoka kolengana na matemu ye atakire gukora kolende goikabono taratoka kera bagotebekana niga agitungwari morwe na ise kero batete komate ya ikaransa uchokora matemu ayo ayo no na metekera mwana kera metekera mwana taraenda sama temu ibono kora ni mechandika nando mwana munyaruka na COVID-19 yenja kwata mwana mangoro je mwana munyaruka akorwe skuru nande korenga no muri kwega site ya na aka inside tu mwalimu umonene na tatu mwabo akamago soko kora ni ko bali ngobisi akamuramba amangana makongusano mwanju murirerie lakini ayo na yebiro teotokanye osine mwana na jatoke na chikokora matemo ose kibona kikera matemo akora omisiri matemo neri tukuria gatatu ntukumanya gose nakore wego tena teri habatera amekana na nkayo mwana oyale boniga na ande nkikyagerte aga drop school eye kyagara mbara manyekana konenga no muri kwega seti bage school ina ye kwanete umuntu orada kumanya school eye na bagwe gaseti yae amanya school ke kurwa se county ya Nyamira kerto goso ase amangana ye chi county bono ase county ya Kisii itukuligoro mutenerio monene o Kisumu Medical and Education Trust Monica Ogutu niganyatko baka kwanira ababwatani obekera netaso musangirikano bwobo chenu okianda olio Lake Region Economic Block Summit okoregete ase omaboganyo o Sports Club abulitkuligoro omusangirikano yugo sege ikare kyo bochenu nigo kigucha okoreka bene litkulia lero ekere county ya Kisii egocha ko launch the Center of Excellence in Healthy Education yani mangana yobo chenu ekero morobelio ogucha gochaki wabene gose amaigelio yogocha goikerania mangana yobo chenu ase county ya Kisii oyogocha ka litkulia lero kulende igoro omo tenerio yo Monica Ogutu nigakwanirete ababwatani bali baikiranete asensemiyo ya Sports Club igonga litkulia lero county ya Kisii nkolonchire the Center of Excellence in Health Training abwase abantu baboliwe wesokia na guchekonyora chikonyora chisemi igoro yoba chenwa se county yo ya Kisii waigo asensemo ya North Rift abalimi korwa asensemo ya North Rift anena makura chi county cha Baringo chi county cha West Pokot county chel geo Marakwet bono mbirero bale magaga ya maguta guserigoria maguta gukina asengencho bate birenga anene mono nigo bagutumika chigali echo kubaletera ebintu byabo erigukinyo bolemi ase chinsemecho kurende gwikira bono iga konyora nonyene bituma gusembegu yo gusimeka amaoyo bono nigo ayaletro bokongwa sengencho amagori achire gesara na barobono batebire ngobolemi bwabo asenseme ya North Rift mbuli guchikoba buno bwabo tambe nonye neligesa bono ndiri guchikoba arora sengencho yobogi magokonga mega ya maguta komenta litko lya mwisonde Egatura sensemo ya amangana afya nigo bono Kenyatta University Technical Referral Hospital banyarire bako nyora grant gechbese anene karabo kagere buna ose igochikoga chamangana cancer center amangana throat cancer center ngojere kwa gajwa senseme yikerobono enyagitari ye yanyorire chibese gwitani chimilioni chimi inye meronkene na isano nemo ejijikopeka amagachwa yo amnene asensemo ya throat cancer ibono nigo serikali gwetera asumura ibwense uru Kenyatta anyadeka hote abuna nigo bono ense ya London anyadeke go sign memorandum of understanding nense ya Kenya aneke tetego sira amangana ye chinse chia ense ya Kenya igo bono
igobone miroberi nebekire ri kwenda kebuna ense yaito ya Kenya gusirwere amangana afinyo rebuna bwangoigo muraibu ense na nyaraga kuigore nyagitari asensemeri ya Mombasa anene karate yatabuna abanya anigate yatabuna bono nigere state of the nation ekero baenda te gusira onyerebuna ensema ya afya nigere ase big for agenda chiri cyumuraibu ense urkinyada anyateka kulira abakenya irebuna naikirania amangana afya asensito ya Kenya goikabo tetukorera amangana magaseti nana bakonyorera kopi yao mbia mana sokora chinga kichiao ko ligiriria tiga togende asensemo inde studio karatukwera nandu chukwera na mangana maya senjira yo gwikiranu ensemo Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono ya nikirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonkor bwogusi Neji kaunti chito etanaine Buna kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechi semo chinde chinyenge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo turine kirenga Ekio korentera Emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Vuomugusi Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga Oreya Chingigikero cyumugusi nomurobyo wegekoro cyumugusi uyore nekirenga ikigukumanya chimbwe cyumugusi chingencho chinsoni amunoboroso bwomwenyagitinga yo bakomanyi nagiango era abana bamuri abakabegirwa service egesara tekyomungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabanga ari nyumba manyase ba karansite nyaro komya baiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri nabamanyi bekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru yichinyiga kirecho chingekero cyumugusi agano tokuriga yamange tokwana mange kera tokwanira igoro ye chingekero cyumugusi twesemye kegusina kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso kire mambia yama tuko yi wiki gochakire Jumatatu goika ijuma chinsa kumna ibiri cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Kuna botambe toko chakeli ritukuliao ase obwansu tumede na manga koraganire ritukulia igoro nebo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri obwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete nebwate vitamini nebwate ona entwe manjo muriga rintura gotiga maiga imana tuno to kwa vitamin D gete vitamin D Murubri no yomu boka ugochakia na kurosa ritukuliao asenjiri ndunge kigma Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechera buneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasibere twasejereyo umerana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogo to tweet ase
@NdiziTV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobukirano baigona bagotonyara gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa stinsemo chama chingumbuano siesimole tokoroka diaspora amogotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeja Ndizi TV Ndi mambingiana indo mwanchu muligeria na kwariganiria semesa ya mangana mayakorwa semesa Ensakia bono mambia agara twi manyinga na ria yakoregete kurwa litkuli igoro goika emambia ya bono gendera gutubwate gwetera sensemo ye mitandao Facebook tonyore buna Ndizi TV News na boigensemo ya YouTube tonyore buna Ndizi TV News yaregani bono agara nchuko yaletera senjira yoboikirano kuirana nde asegeke kikirobosyo egeren kumanyinga na ria ya ale asemesa Ensakia ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita na ndeti gatoya chake korwase county ya Nyamira asoyo kuligikiro kyobojumbe asensemo ya North Mugirango Kennedy Mosongo anyala tukobakagwe yakira ikuku ase county ya Nairobi county ya Nyamira litukuligoro abwase aboletia abamenyi bensemo ya North Mugirango kumwakire kura egeracho kwenekia amagenderera mange gati yali anyala tukobaga kuliira agwecho gwikiraniria abamenyi bensemeyo ngamono kwenekia buna borokiwa koche konyora bale chibasari asenchira ebwenerete tiatonyora roboti urwa senchira yoboikirano oyo koligia ekerogo kyobubunge bwensemo ya North Mugirango Kennedy Mosongo nabekerwa egutua asegetigia kerenyo na inje bumna linga na lya oli gotebanga naye tayari gwati oli bumugambi asante Litsuko lya lero ekera abogo chaka chikambeni chaye naru eira buna nachi kokorera abamenyi benseme yo amagenderero nateba nachi korwa chibasa lya tabwati gwancherera konde wonsi abeke estima na kole mebisima bya mache Tuonda tutuale constituency ko North Mugirango esa bantu boss no matamana esa bantu boss kwa treated equally esa kwa project kwa national constituency development fund chikole kasibia abantu wikosome abantu wikonyora mache natumuli chipara chito muya nasaba bamenyi bensemo ya Nyamira komochora Raila Odinga kuna umurayora chikoreta amagenderero asense ya Kenya ando mondora iko mugako liane agenda egegega igadinje ninje ko ikasano wako liane ninje ko sopa ke ber milion wako liane como me cura dinero mugaka Raila amor Odinga Abaraibande batene namba mwakira Mosongo ekoko buna umurayora chikoreta magenderero asensemo ya North Mugirango tumeanza safari rasmi kuelekea Ikulu tubaraka mheshimiwa Kennedy Mosongo ndoko mabekera ataparelegazi
rigereria toba se tonga no inche tinye tageti ka abantu bali batakore tiki batabuati igonche ntaite ko basababu no MCO ino ugochiko isaransa chitariki kianda mutienyo 8 2022. Thank you. Nitaingia pale Nyamira ili tuweze kushirikiana na viongozi wengine tuweze kuhakikisha kama nyinyi wananchi mko sawa, sivyo? Kinko reporter ya Ndizi TV Korwe County ya Nyamira Eretariane Job Maangi. Mbia mano murigito Job Mangi Kroati County ya Nyamira kera tutigarita sensemo ya bobasi bono nigo oyokurigikiro kyobo jumbe asirite Manuel Moguche Mwangi aboriria bana abasaye wesokia subonge litukuririo bochori egere banyarako abagochora baraiba bange nandi bali barabareterere amagenderero ase chinsemo chiabo nigo boigo aboriri abarai amona bana siasa gusikana ekero bakuraria chi campaign chiabo na gutiga kuramana. Amatuko emyeye mu 45 atigaire bosi bobochorio bonene bwo mwakoyo chinga kya baraina bana siasa bagendererete kwebanga na kwebwatana n'imirengo ya siasa ase county ya Kisii nigo siasa cyo korigo bogavana bworogongo Moske Paul Simba Arati chigendererete kubwatanse kigima magega yabo bwatani bekyama kya ODM kororekana weso kya korwase kyame kyo koligie bya mabinde bnenchere ya muyoko baiketebe ngano nyamaga yabange kukagera ekyama kya ODM ase county ya Kisii nigo kerache kwarigani obochori obokebwe kyama lyokorigo yoreruruke ebandera ye kyama ekyo korende oyokorigo obojumbe bwabo basi Emmanuel Moguche nigo aesokire na gukwanera engane yo tugo sabe chama ya ODM bali babeka masakara na project mogendrete igoro yo Moske Simba Arati tonyebeke kando mwobo ete mugata makuru echama omusiko ngeri ngwata mete guchikia makio buoyo yokoni obuoyo DAP Kenya omusiko ito CAS Chris Obule go kwagenda Jubilee omongina Janet Yongera ayeno monto muya ntokonya kurwande bangina na baito ayenkwera na sobo women rep bali morodi ya mwokoba mwobo ete nomination tiga Simba kole togenda na inwetebe kamura mubwe clean otoko mokia magoko igoro korengana na Emmanuel siasa cyo mwako yo nigo cyachenchire kegima abwa saba sabe sokire asobunge na kwebwatana n'abasaye bamwabo bunenchereye moyo kweneke ngo babare ababuya sebirogo ao nago chencha boraibwe chi county nabo igo eboraibwe nse ya Kenya ntobwato boraibwe county government ya Kisii una intwa banyane bo basi tole shareholders ba Kisii tuaumira matuka mange sana tochakero no bolikwa basaye baito korbo basto isoko barabali kirwe igo barabake sana tocha mangana ya magendero ntoli konyora representation isaine intwa basaya bagakaba balirire mononga ki intomate gas twabaire gas nande yabasinyire inki abantu baito babo basi mutari wanchira una bono mwanchire monchore mongakere kura ya ino boigo nigo aenekire merobero yabekiro bosio ligo chakoene kyabasaye ngoro kyabale chimbo chingi ya chinga kibune chigache chi campaign ligo chegotanga mabakoretso na siasa twatemire gokora amangana korukunga education public education asaba saya baito we've held social hall meetings severally twababekire asoko gambo kuba engage igoro obuya bwo gutwara oburai na kobera so burai ingo reporter ya Ndizi TV ereterane Brian Sagini Isena Biamana sana Brian Sagini Isena bono obacholio boke gusechi nominations ase kyama kya ODM nigaba bwatani baye batebire nigo boguche gokorwa asenchera yo bwene obwasioku wanchirire konde gwensi gutayo nigo boigo gwikira bono iga asekirgo kyubo governor Moske Simba Arati nerebwika obwatukira masakaraye asobacholio bwoboke nigo bali bonsi bakurigi birogo ebyo wetrase kyama kya ODM baboligo kubwatuka masakaraba weikarero maragoba ili bachikoba ase omurobelio yo nigo baigo baboliwe mbaba isego kora kende gyonsi kirikiranya leko bakego swanana asobacholi bwoboke nikiwa hapa Nyaribari Masaba kuna watu wamerudisha makaratasi na tutafanya nomination ya haki na ukweli. Yule ambaye atapatikana hako na kura mingi kwa wananchi ndiye atakayepatiwa ticket ya chama
bila mapendeleo yoyote. Kwa hivyo wala hawajaweka makaratasi, kesho ndio siku ya mwisho. Tukikuja katika county, tuna mtu mmoja tu ambaye ameweka makaratasi, anaitwa Mheshimiwa Paul Simbarati ya ugavana. Hakuna mwingine ameweka. Kwa hivyo kufikia kesho usiku saa 6, kama hakutakuwa na mtu yeyote ameweka, yeye ndiye atakuwa candidate wetu wa chama ya ODM bila kupingwa. Kwa hivyo wala hawajaweka, tunawasihi waweke. We go to nomination ambaye iko free and fair. Hatupendelei mtu yeyote, lakini kama hawajaweka, sasa tutawatoa wapi? Huyu ndiye atakuwa candidate wetu na tutasimama na yeye kama chama. Sina mengi, labda treasurer wetu wa chama aongee kidogo. Kwa majina naitwa Protas Moindi Aramba, mwekasina wa chama cha ODM Kisii County. Vile mmeelezewa na Secretary General ni kwamba sisi kama wanachama wa ODM tutapatia tiketi yule ambaye atakuwa popular on the ground. Mambo ya upendekezo vile vilikuwa inafanywa zamani hatuwezi taka. Ile tabia ilikuwa inafanywa ni kufanya sisi kama Kisii County kukosa hata mjumbe mmoja wa National Assembly. Kwa hivyo this time round tunahimiza wale wote ambao wana nia ya kuweka karatasi katika ODM waweke, wakijua kwamba watapatiwa free and fair nomination. Magega yegetaseni kia Ndizi TV kumulikira ogusarika gwepara ekurwekere nyo guchenya musi egotoka sebunge ya North Mogrango ekaunti ya Nyamira bono nigepari yo ya nyartko bage korosiwa egenta bamenyi be bunge yo banyarko bagwogokera na wakangambia mano gucha segetaseni kia Ndizi TV aso kumulikira nigo boigo abana boda boda korwa senseme yo bairaneri ngambia mano na goteba ayo na aramagenderaga neire ase kaunti ya Nyamira. Unabona Kenya amo etentonya korra channel Lions egocha kubwatia manganaya ngari twabwegete amaramisha ito ase station yake kia Ndizi TV nkiabete kego beberusha ikanyabeka kabisa TV baka mibaito asobuango mono bakanyora manganaya na kiorocherete pale yabona yabekire ram erengia sana gusabira mwezi migo itoregeti okorigente ekia sana na ndina bande to gotorinda buya sana otonyoroseire pareye ntu amate gusene chebe buna atemire mbakira mwe yabeire mbaka misambi rere to goturumbo ko mwenye nyibuka orera ba muraba pota pota mbabwati complain ende yose gusaba muranaki njege ntonda tebi Ndizi TV para bano ya rosi urakende para njira rosi ku chance para rosi ko rwamba kamisambira mimate tekni sense mwe kwenda go nyamsubado baratera kora tera mwana ngoteba thanks sabanto bandis otwaseserie pare ito koruko rwamba kamisambi Mokonyi bumaraibwense Dr. William Ruto litukule igoro nigachore tugucha kwirukia bandera yobo mabwa Kenya Kwanza Alliance amo no muraibukia makia UDA nigo baigo airaneretia bakenya ngambi ya mono na babwatani baye asuku mwigena na komwali bagelio nigo baigo atogetie abasaye bali babere besokia elikurwanirira etiketi ye kiama kia UDA asensemo ya Nairobi niga yakwaneta ya chingaki aikiranete asumurubulio wensemo wasasumurubulio okoregete asensemo ya Kasarani Gymnasium imeyomocho Nairobi. The Hustler Nation is a young nation. The voice as well as the aspiration of Kenya's young people form an essential pillar of our movement. I therefore want to register my gratitude and appreciation and assure you of my commitment to open up opportunities for young people to thrive and drive the progress of our nation. For me, this moment has been long in coming. I have been engaged in political leadership and associated activities since my university days. Obviously, I did not have the opportunity in those days to seek presidential nomination. But I rose from the bottom of the party pyramid, working my way up until I entered party leadership and eventually became a member of the National Assembly at the age of 31.
Chinga kichicho nigo mokonyi bumurai bwense anyathi kobaga kwireri bageriri abene na kweresera abakenya ng'ana seki ekura yabere yengencho ase omotinyo 5 na 3 chitariki kianda asaba bolete gwake ekura yabo ase enchera y'obong'aini na gochora abarai bali baroche barache kubakonya kemagenderero nigo baigo eakerete koko na goteba naisaine ase okora ense ya Kenya. Our competitors have proposed that they want to change the constitution so that they can make the judiciary to be subservient and to be accountable and to be answerable to the executive. We want to tell our competitors we will do the complete opposite. On our first day, we will operationalize the judiciary fund so that we can free the judiciary, give them financial independence so that they can discharge their responsibility of sorting out disputes, making sure that criminals are put behind bars, and making sure the corrupt find their place in jail, by making sure that they have the independence to discharge their responsibility without the current encumbrances imposed on them by resources that are not being released because there is a deliberate move to ensure that the judiciary fund has not been operationalized, yet it has been in our laws for the last 10 years. Nara yongwancho muligele kuro mesa Ensakia kolinde tomo cha kobera ime Ndizi TV karochikora gachinsa isano na ibere nochokonyora yo amana yanda mange aliatekire kurwa ime yeliroba lyagusi na isiko yeliroba lyagusi mbiamano kwa irebiro byao kuligerelia mangana maya Ensakia bono mambia kerotokwirana asense moende ya kabere oyo mtu Brighton Makori nacho gusangana mogoni tugaiga studio karaba cyo kwanera iguru yengana yechisemi amo nemiremo ngana kiaba barokiwa baokora chisemi chiababuya kulinde konyole mirimo yabiga sienkongo na chikumirana no mumanyi bwa manganajo egerba bekiboronge engane yo asenchira yobwikirano inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu